samt er það oft tilviljun sem ræður hvað maður velur endanum. En sko, já, ég kem úr fjölskyldu sem að það sem að eru margir sem voru lögfræði og verkfræði. Ég var bara svo heilluð af því að skilja hegðun mannsins. Þannig að ég bara einhvern veginn elti það og ég hugsaði ef maður velur eitthvað sem kveikir í manni, þá hlýtur maður ekki að staða sig vel í því. Það var svona það sem ég hugsaði. Welcome, Bryndís Björnarski, dóttir. Sálfræðin er eiginlega okkur sjálf, hegðun mannsins, hugsun og félagsleg samskipti. Því eru viðfangsefni sálfræðinar í raun allt sem við kemur okkur daglega lífi, hvort sem er innan fjölskyldunar, vinnunar eða skólans. Hún spyr spurninga eins og hvernig getum við bætt færni okkar sem foreldrar og uppalendur, sem stjórnendur og sem námsmenn og hvernig getum við tilengja okkur heilsusamlegan lífsstíl og vellíðan. Í sálfræðinaminu í HR leggjum við mikla áherslu á vísindaleg vinnubrögð og rannsóknir. Enda er vísindaleg þekking grundvöllur þess að ná árangri í því að bæta líf fólks og samfélagið sem við búum í. Ég heiti Bryndís Björk Ásgeirsdóttir og ég forseti sálfræðideildar Háskólans í Reykjavík.